Aku baru saja tiba di sawahku. Musim angin kencang seperti ini membuatku khawatir. Mari kita lihat kondisi tanaman jagungku. Tanaman jagungku sudah tinggi dan sehat. Tapi, angin kencang ini membuatku cemas. Apakah tanaman ini bisa bertahan? Alhamdulillah tanaman jagungku aman, semuanya masih berdiri tegak dan kokoh. Semoga panen jagungku nanti maksimal. Aku berharap cuaca tetap mendukung dan tanamanku terus sehat. Aku yakin, dengan perawatan yang baik dan cuaca yang mendukung, panen jagungku akan sukses. Oke guys, hari ini kita mengecek kebun jagung kita ya. Karena cuacanya yang akhir-akhir ini bertiup angin yang cukup kencang, aku khawatir guys, jika jagung-jagung yang cantik-cantik ini sampai terkena angin. Tapi alhamdulillah aman guys. Coba kita lihat ya, di sana juga aman semua ya, nggak ada yang ambruk sama sekali. Mudah-mudahan ini nanti bisa panen semuanya guys, sampai yang atas sana. Dan ini dia, kita lihat dengan lebih dekat, sudah mulai berbuah ya guys, walaupun masih kecil-kecil. Ini juga beberapa ada yang dua, satu pohon dua buah. Oke, mantap.